Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh beneficiary khan toh hoile bank account seeding aro Aadhaar seeding, e-KYC etu la opor te nabujia khan etu toh online te kina kuribo lage aro Aadhaar toh hoile toh bank te seeding ase na nai eneka laga ekta mon dukh laga opor te huta baji kuri thaka karne etu toh hoile toh Aadhaar toh hoile toh bank te seeding ase na nai aro bank account toh hoile Aadhaar logote seeding kurina ase na nai etu la opor te scholarship laga, PM Kisan aro job card laga hoile bi etu khan sob toh Aadhaar base eneka linking kura aro account logote Aadhaar seeded kura toh hoile etu kineka status toh check kuribo online te. Eneka kunba toh hoile comments kuri thake aro kunba toh hoile huta baji bi kuri thake. Etu karne Aadhaar toh hoile bank account te seeding ase na nai aro etu toh kina online te check kurina janibo, etu la opor te ekilog sabo. Yate sa time te ama khan ena dikhibo pari ase ki Aadhaar seeding toh hoile bank account logote kuribo lage. Etu koa nishina scholarship karne hoile bi, PM Kisan laga hoile bi aro job card laga hoile bi, nohole ba LPG aro alag alag Aadhaar seeding kurise koile he tate toh hoile Aadhaar base hisab te payment bi pabo, eneka laga ekta ama khan dikhibo pari ase. Yate bi Aadhaar account logote seeding ase na nai, etu toh hoile by chance seeding kura nai koile toh Aadhaar toh hoile account te seeding kuribo karne yate bi ama khan dikhibo pari ase. Etu karne etu process toh hoile kina check kuribo online te, by chance tate apni laga Aadhaar toh hoile account te seeding kura nai koile toh nijor la concern bank te visit kurina etu toh Aadhaar toh hoile account ke seeding kuribo lage. Aro already seeded kurise, mane link kurise, Aadhaar toh account logote link kuri dise koile toh online te kina check kuribo aro bank te naja age te Aadhaar toh seeded hoise na nai account logote etu toh kina janibo, etu la opor te yate bi apni khan sai lobi National Scholarship NSP etu laga opor te bi Aadhaar toh account ke link kurise koile he tate payment toh DBT through direct benefit transfer hisab te etu poisa toh scholarship laga bi pabo, eneka ama khan yate dikhibo pari ase. Etu karne apni khan yate screen te sai lobi etu kineka etu online te Aadhaar toh account ke seeding kurina ase etu check kuribo, etu la opor te apni khan ke dikhai dibo. First te moikhan Google te bank seeding status kurina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te bank seeding status Aadhaar UIDAI kurina interface ena dikhai dibo. Etu ke simply click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile "Welcome to my Aadhaar" kurina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile thumb ekta symbol dikhi na ase aro tate box te login kurina ase. Etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dia piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile enter Aadhaar number, apni laga Aadhaar number tu yate fill kuribo. Ena kurina niche te captcha code same to same fill kuribo. Ena kura piche te niche te login with OTP button etu ke click kuri dibo. Aro etu piche te apni laga phone te OTP tu ahe na thakibo. Etu OTP tu hoile juntu apni Aadhaar captcha kurise etu time te dia mobile number hobo lage. Tate OTP tu ahi kena thakibo, etu OTP tu copy kuri lobo, ena kurina enter OTP etu jaga te fill kuribo, ena kurina login button ke click kuri dibo. Etu login button ke click kuri dia piche te next interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile option bishi thakibo, hoile bi bank seeding status kurina option ekta ase, etu ke click kuri dibo. Next page tu ena khulibo, yate tu hoile congratulation kurina ase. Etu tu hoile apuni status tu step by step kurina ahai kena etia tu tate bank seeding status etu ke click kura piche te eneka dikhai dibo. Yate tu hoile tu apuni already bank logote Aadhaar seeded kura etu Aadhaar number dikhai dibo. Aro niche te apuni laga bank name kuntu wala bank hoile bi dikhai dibo, hoile bi yate ekjon beneficiary laga sa time te tu hoile India Post Payment Bank kurina ama khan dikhibo pari ase. Kunba la toh SBI thakibo, Cooperative thakibo, Axis Bank thakibo, nohole kunba la toh hoile Airtel Payment Bank bi thakibo. Eneka nijor kuntu bank logote seeded kurise etu yate dikhai dibo. Hoile bi yate toh hoile koa nishina India Post Payment Bank eneka dikhibo pari ase. Aro niche te apuni laga status toh hoile bank seeding status toh hoile active ena dikhibo pari ase. Active meaning toh hoile apuni toh Aadhaar toh already bank logote seeded kurina ase. Etia toh already link hoi kena ase, Aadhaar seeding hoi kena ase, yate dikhai dibo. Aro inactive kurina dikhai dise koile, nohole none kurina dikhai dise koile toh apuni laga Aadhaar toh bank logote seeded kura nai, mane seeding kura nai, eneka dikhai dibo. Hoile bi yate sa time te toh hoile koa nishina already active ase, etu Aadhaar toh hoile bank logote link kurina ase aro seeding kurina ase koina yate dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Aro niche te Ketia apuni laga Aadhaar toh bank logote link kurise, etu date bi niche te dikhai dibo. Aji apuni khan ke etu video banai dia toh hoile, first te online te check kurina tate seeding ase na nai Aadhaar toh account logote, aro etu toh kina check kuribo aro etu toh kina janibo, eneka huda baji kuri thake aro kunba toh hoile comments bi kuri thake. First te apuni khan check kuribi, tate check kura time te pa nai koile toh koa nishina apuni khan bank te, nichu la concern bank te jai kena Aadhaar toh bank te seeding kuri lobi. Etu karne online te kina check kuribo paribo, etu la opor te apuni khan ke etu short pra video banai di ase, aro olop toh idea pai thakibo koina akha kuri ase. Kiman jon pra saise bishi khushi paise, aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, tanakate.